Hywel Davies yw yr enwi a newydd gyhoeddi llyfr gan Gwasg Prifysgol Cymru a The Last Invasion. Rhywbeth cael ei wneud yn hawn yma am tua 20 munud i roi rhyw fath o raglas seliedig ar y llyfr a'r bod mwy nag un fenyw yn glwm o'r hanes ac etifeddiaeth llenyddol y gorysgyniad Sir Benfro i 1797. So nid dim ond Jemima. Ond, mae rhaid i ni dechrau wrth gwrs gyda Jemima Nicholas, a i nawr yn swyddogol, hi yw'r arwres Gymreig, sylwch ar y manod, does dim arwres Gymreig arall, hi yw'r arwres Gymreig. Dadlygwyd plac porffor iddi gan Jane Hutch, llynedd yn Abergwaun. A fe welwch chi wrth y delwedd wrth ei ochr hi, beth mae pobl yn cysylltu gyda Jemima, sef Gwasg Cymreig, y pitchfork, hebrwn, milwyr, Ffrancwyr i'r jailhouse yn Abergwaun. So hwnna yw'r delwedd penna yn meddylfryd poblogaidd. Y glaniad yn Gymraeg, glaniad, y tiriad, gorsgyniad i raddau. Mae lot fwy cyfarwydd yn y Saesneg na'r Gymraeg. Ond beth bynnag, mae dibynnu hefyd o'r gwleidyddiaeth, a na fwy o ystyr i invasion ac i gorsgyniad. Mae glaniad yn tyma bach o fwy neutral. Ond beth bynnag oedd y gair o'n nhw'n dewis, oedd yn ymysodiad, heb os. A beth dwi am wneud yw edrych ar bywyd yn fras iawn, gyda merch sy'n amlwg yn yr hanes ac yn etifeddiaeth ddiwylliannol sy'n deillio ohoni. Fai ddim i henwi eto, wel fi wedi enwi un o barod, Jemima Nicholas. Yr tad arall yn cewn i dod ar draws i, dod i adnabod nhw wrth i broses hanesyddol datblygu. Ac ar y pryd, oedd pobl cyhoedd cyffredinol, y wasg Saesneg, iaith, ond nhw ddim yn gyfarwydd ar enwau o gwbl. Falle yn gyfarwydd gyda pobl, gyda ancient Britons, gyda'r Brythoniad hynafol, ond oedd enwau awyr i'n bobl, yn enwedig menywod, ddim ar eu tafod nhw o gwbl. Felly. Fi am dechrau wrth gwrs gyda'r tirlun. Be sydd â chi fan hyn yw map y didog Thomas Propert, a luniwyd i 1798, blwyddyn ar ôl y glaniad. A beth sydd yn amlwg i fi fan hyn, mae nifer o bobl, Damien Wofford Davies, wedi ysgrifennu yn graff iawn ar y map, yw pa mor agored yw Pen Caer. Fe welwch chi roed ar y top, y llongau Ffrengig yn dod mewn i Carreg Wastad, a bai Aberfelin, a hefyd mannau ffermdau, digon llywyrchus, a fydd yn dod eto mewn i'r stori, un yn Caerlem yn y dwyrain, a un yn Cots yn y de. Mae'r militia lleol wedi dod lan o Sir Benfro i raddau hele. Oedd y Fisgrid Fencibles hefyd, ond oedd y militia dan arweiniad Cawdor wedi dod lan o Sir Benfro, a maen nhw ar yr ochrau ger Abergwaun. So mae Pen Caer ei hunan, beth o'n nhw'n galw yn yr ail ryfel byd, a Stuart Jones, un o pobl wedi ysgrifennu clasur o lyfr ar y Last Invasion, reit ar ôl yr ail ryfel byd, beth o'n nhw'n galw hwn oedd the French occupied Pembrokeshire. So, Sir Benfro wedi cael ei meddiannu gan y Ffrancod. Dim ond ar cwbl o ddirnodau, ond yn yr amser hynny, digwyddodd difa, dinistyr a dwyn. So, rhywbeth tebyg, dyw'r metafor, dyw'r cymhaliaeth ddim yn gwmws perffaith, ond rhywbeth tebyg i os fydde rhywun fel Al-Qaeda yn dod ar Bro Gwyl. So, dyna fath o effaith oedd y dychryn mawr ar y gymdogaeth, fel oedd Titus Lewis Harenesydd yn dweud. Reit, so symudwn ni yn gloi o'r map. I ni'n lwcus iawn hefyd, nid dim ond y map sydd da ni,
Ond yn mis Mai 1797, mis neu ddwy ar ôl y digwyddiad, nath dyn William James Baker, 7 o ddyn, ond oedd e'n cynhyrchu llyfrau ar gyfer y farchnad twristiaeth ac hefyd y topograffydd. So mae fe, a fe wedi bod yn byw hefyd yn Abergwaun am cyfnod. So Saes yw e, mae'n neud i godau glas i gael y Cymraeg yn iawn. Os welwch chi dan y darlun, mae dach chi carn gwastad. So dyna beth yw i caru gwastad yw hwnna. A mae ebe walen a Aberfelin yw hwnna. So chwarae teg, mae e'n neud yn ymdrech. Felly, hwn yw darlun o'r Ffrancwyr yn dod i'r lan, yn caru gwastad. Mae'r tyle, mae'r clogwn yn lot fwy serth yn reality nag yw e fyna. Ond dach chi weld ymdrech y Ffrancwyr trwy dringo'r clogwyn yn pwysio y powdwr gwn yn ei blaenau. Ac ar y clogwyn, mae dach chi baner y Ffrancwyr. Beth sy'n amlwg yn y llun yma, a mae fe fydd yn amlwg yn yr ail un dwi'n mynd i ddangos, yw ymlygrwydd y llongau. Rai o llongau mwy modern y newydd Ffrangeg. La Resistance, la Vengeance. Y ffriges mwy modern. So oedd lot fawr o darpariaeth o adnoddau wedi cael ei rhoi gan y directory mewn i'r ymgais hon. Newid. Dyma'r ail lun, Gwdig Sands, Traeth Gwdig, lle mae'r parog nawr, a fe welwch chi eto bod y llongau yn amlwg, ond yn y bôn roedd y llongau wedi diflannu eisoes. Nid oedd y llongau yno ar y dydd Iau na'r dydd Gwener pan mae'r digwyddiad yma'n dod. Y rai pobl yn meddwl ta hwn yw'r ildio, i fi, llun o ryw fath o gwrthdaro yw e. Dach chi'n gweld y niferoedd trefnus y Ffrancwyr, sy'n lot fwy na'r res fan hyn, a'r copa'r mynydd o'r militias lleol, yn cynnwys y Fishguard Fencibles, ond ar gopa'r dryn, ydych chi yn lot fwy yn niben nifer o bobl cyffredin. So, hwnna. Hefyd, nid dim ond darluniau sydd yn ni ar map, ond hefyd o lia hanner dwsin neu fwy o faledu cyfoes sydd yn rhoi llais bobl lleol i raddau heleth. A mae Fion Jones yn ei gyfrol ar beledu Cymraeg y Chwyldro Ffrengig wedi gwneud jobyn da iawn o dehongli'r rhain. Dyma un can o glod i'r arglwydd 1799, wedi gysweli gan dyn o'n i George Stevens o Castell Newydd Emlyn. Fel gwelwch chi, mae yna idiom beiblaidd amlwg yn rwm a rhain, gan fod i'r arglwydd yw e, nid arglwydd cawdor, ond yr arglwydd. A hefyd, os gael ni jyst dyfynnu un adnod i chi darllen iawn, 5 adnod, a chwedydd cododd pawb o'r wlad fel cewri cedirn ar ei thrad. Yn hen ar ieuanc yn gytun am ladd a'r llapio'r gleiddiad blin. So mae hwnna'n rhoi pwyslais bod y pobl gyffredin a'r hen a'r ieuanc yn gytun wedi dod ar ei thrad, wedi ymateb i'r challenge gan y bleiddiaid blin. So dyma o geirio fan hyn a fi'n ymdiheirio am bod yn fi wyntog o safbwynt y geiriau, ond toaeth. Un o bethau dwi wedi gwneud yn y llyfr, wedi dod ar draws nifer o bapurau newydd, nid dim ond y rai ar y gorwrau, ond bapurau newydd ar y Kentish Chronicle, Cumberland Packet, nid dim ond Hereford Journal a bapurau Caer, ond oedd bron pob papur newydd ar y pryd yn sôn am y digwyddiad Sir Benfro. Wel, hwn yn mater o cansarn i'r llywodraeth, wrth gwrs. Am funed neu ddwy, am 10 funed i'r chwarter awr,
oedd y brenin hyd yn oed yn gwybod am bodolaeth Sir Benfro. So felly, dwi wedi edrych ar hyn yn y fwy o fanylder yn y llyfr. Ond mae'r adroddiadau cyfoes poblogaidd yn pwysleisio y cynddaredd poblogaidd yn erbyn y Ffrancwyr. The popular frenzy oedd y gair yn nhw'n defnyddio. A hwn wedi digwydd ar y pen agored Pen Caer, pan oedd y milisiaid ddim wedi cyrraedd o gwbl ar yr ail diwrnod, y gwerin bobl oedd wedi ymateb i'r challenge, i'r bygythiad, cyn i'r milisiaid cyrraedd. So hwnna roi gofod lle fydde dewsder pobl menywod fel Jemima yn gallu gael ei gweithredu. So no lia yn ôl Peren Newydd, o lia 20 o dorion Ffranc wedi cael eu carcharori, wedi cael eu cipio gan y werin bobl cyn i'r milisiaid digwydd. Dod ar draws, cyrraedd ydyn nhw, dweud. So lot fawr o glod. Beirniadaeth hefyd, achos oedd y gofid hefyd bod y gwerin wedi bod out of control. A oedd hwnna yn mater o ofid hefyd. Ond waith, oedd y papurau newydd yn clodfori pobl, y gwerin bobl, pobl cyffredin, achos o'n nhw'n gweithredu fel hen wythoniaid. Sef rheini oedd heb gael i orffygu eriod. Dyna beth oedd y tîb bod yr hen wythoniad, yr Ancient Britons, bod yr Rufeiniaid, y Saxoniaid ac ati, ond nhw heb llwyddo tanseilio yr hen wythoniaid. So mae sôn am yr Ancient Britons tro ar ôl tro, ac mae'n gael cyfeirio at y werin bobl. Ond beth dwi'n dadl y llyfr yw bod y geirfa Ancient Britons bron cant y cant yn gysylltiedig gyda dynion yn unig. Does dim lot fawr o menywod yn dod mewn i'r darlun o safon bod yn Ancient Britain. Ar ôl y trydydd dydd, wrth gwrs, fel i gyd yn gwybod, fe ildodd y Ffrancwyr. Ond os ydych chi ar y dogfen cyhoeddus, pethau swyddogol, fe ydych chi'n gweld yw'r cyffyra rhwng Cawdor, yr arglwydd Cawdor, a dig Portland, yn ysgrifennu'r gwladol, a mae fe yn rhoi darlun digon disgybledig, proses milwrol, yn dechrau gyda gohebiaeth, am roi'r gohebiaeth yn cael ei ymddangos yn y papurau, wedi'n trafod ac wedi'n i gyd ar y dydd Gwener, yn gosod i arfer lawr yn reolaidd dan i olwg ar tywod Gwdig, ar Gwdig Sands. Ond wrth edrych ar y gwybodaeth yn y papurau newydd, a mannau eraill hefyd, cyffyra, pobl oedd y gysylltiedig fe pobl fel William Richards er enghraifft, maen nhw'n sôn am bod y Ffrancwyr wedi ildio mewn grwpiau, fel unigolion i raddau, ac yn aml yn anfodlon. Beth oedd yn nodweddiadol yn y cyfnod yma oedd ansicrwydd ar y ddwy ochr. Oedd pobl ddim yn gwybod beth oedd yn mynd mlaen. Un o'r ffactoriau, wrth gwrs, tu ôl i'r ildio, oedd Tate arwainu y Ffrancwyr, gŵr o Wexford yn Iwerddon yn unigol, ond wedi tyfu lan yn Charleston, South Carolina. Oedd ddim yn siarad Ffrangeg. So felly oedd ddim llenol, oedd ddim iaith cyffredin dy fe gyda y Ffrancwyr oedd dan i awdurdod. So nifer o'r resymau. Ond un o'r resymau penna yn yma yw bod y ffaith bod y pobl a'i ymateb nhw wedi bod mor fywiog, a hefyd oedd yr honiad bod i nifer nhw mynd i cynyddu. A oedd hwnna'n rhywbeth oedd Cawdor wedi defnyddio yn ei lythyrau. So mae yna cyfeiriad swyddogol at rôl y pobl cyffredin, bod nhw yn cynyddu, a hefyd bod nifer i milisia yn mynd i cynyddu. A oedd hwnna yn rhywbeth mawr yn y penderfyniadau a wnaethpwyd gan Tate i ildio. Ond fel ni dweud, oedd e'n rhywbeth anniben, nid yr argraff trefnus milwrol oedd Cawdor yn cyflwyno i'r ysgrifennydd gwladol.
rôl y menywod. Mae'n cythra am rôl y menywod rhwng merched, rhwng tad a mab, ac hefyd mewn man eraill. Ond wrth gwrs, Iolo wrth gwrs yn y nochel, bardd Morgannwg, fe yn ei sylwad, a'r hen menywod, The Old Women of Pembrokeshire. Achos nid dim ond menywod oedd yn cael ei sôn amdano, ond hefyd y ffaith bod nhw'n hen menywod. A oedd hwnna yn wath byth o sarhad. So, reit o'r dechrau, mae yna cyfeiriadau at rôl y menywod. A mae Iolo Morgannwg yn just un enghraifft ohonyn nhw. A dwi yn defnyddio fwy o esiamplau yn y llyfr, de. 1853, ar ôl cytundeb amio, pryd ai dechreuodd y ryfel rhwng Prydain Fawr a Ffrainc, dyweithwyd nifer o diatribes, llenyddiaeth ar gyfer y weri bobl, ar gyfer y bobl, diatrib poblogaidd o'n i bod, ond nhw heb cael ei ysgrifennu gan ei weri bobl, nhw dan nawdd y Llywodraeth, dan nawdd cymdeithasau fel Association for the Preservation of Liberty and Property. Ond beth oedd yn difyr am hain, wrth gwrs, i bod yna fersiynau Cymraeg ar y gath hefyd. A mae hwn yn un ohonyn nhw, yn Address to the People of the United Kingdom. Os gofiwch chi bod yr Iwerddon wedi uno gyda Prydain yn 1801, so felly ie, sôn am the United Kingdom of Great Britain and Ireland. A mae y cyfach i bobl Prydain Fawr ar y gythwyr y Ffrancod wedi ei gyfeithi gan dyn nhw'n Edward Davies, rector Llanarmon. Ond beth sydd yn penodol am hwn sydd yn cysylltu y propaganda yma gyda beth ddigwyddodd yn Sir Benfro oedd yr atodiad, sef yn y Saesneg Specials of French Ferocity, ond yn y Gymraeg, esiamplau o ymddygiad creulon anifeilaidd y Ffrancod yng Nghymru. So maen nhw'n defnyddio hanes fel ardd propaganda i wneud yn siŵr yn 1803 pryd oedd gofid rhyfel a gofid cwrsarn am braw gorysgyniad, fear of invasion eto, yn lot fwy llym yn 1803 ag oedd e yn 1797. So nhw'n defnyddio beth ddigwyddodd yn Sir Benfro fel ardd propaganda. A beth sydd yn nhw, dyma'r Cymraeg, mae'n fersiwn Saesneg hefyd wrth gwrs, ond mae'r Cymraeg gwreiddiol, esiamplau ymddygiad creulon anifeilaidd. So ar y llaw chwith, fe welwch chi y cyfeiriad cyntaf i radd y helaeth mewn cryd swyddogol am rôl y merched yn ei mentyll collion. Y rheswm pam oedd y Ffrancwyr wedi rhoi fyny yn ôl y propaganda. Ar y llaw dde, mae da chi rôl merched fel wedi sydd wedi dioddau. A trais, a mae hwn wrth gwrs yn rybudd i ddynion. Achos yn y paragraff gyda, mae da chi rôl ar wresau, ble oedd y dynion, ond nhw ddim ar gael. Yn yr ail paragraff, mae'r dyn, yr gŵr yno, ond mae wedi cael ei raffau o'i amgylchau. A beth sydd yn amlwg am hwn, ni'n sôn am yr chyllter, bendant, ond mae yna ddwy gynhedlaeth o fenywod yn cael ei effeithio. A fam, a mam a mam, a hefyd yn roedd hi newydd gwiriesgwr. So mae yna lot fawr yn mynd mlaen yn y dwy paragraff yma. A fel y digwydd, mae yna rhywbeth am, dwi'n dyn ymddiheurio, mae yna pethau X-rated yn un ar y darlith hon. Dyma'r Saesneg. Ond roedd tueddiad gan ddynion i bychanu rôl y merched trwy rhywioli y bygythiad o Ffrainc. So dyw hwn ddim yn ddoniol, achos mae fe yn ei fath o coping mechanism oedd y dynion wedi rhoi at ei gilydd i ymateb i'r braw, i wneud yn siŵr bod yn rhybudd i ddynion i bod yn diogelu i teuluoedd, ond dyw e ddim yn ddoniol os cofiwch chi bod geiriau sydd yn iemer menywod wedi cael ei roi gan ddyn ac hefyd yn saith o ddyn. Ond mae'r senario fyna ddim yn gwmws, ond yn debyg iawn a beth sydd wedi cael ei amlinellu yn y samplau eisoes, ni'n sôn amdano.
Beth oedd yn rhyw wirionedd tu ôl i'r propaganda erchyll yma am dioddefaint merched? Oedd, a dyn ni'n cael cyfeiriad ato fe yn y cyfrifon, y compensation accounts. Oedd Portland a'r Brenin yn dal iawn i wneud yn siŵr bod pobl oedd colli eiddo yn gael iawn da. A oedd hwn hefyd yn cynnwys o lia ddwy ferch. A mae'na cyfeiriad yna, system wrth gwrs o'r iaith yr affidavits. Woman after the act, yn credu bod ni'n gallu dychmygu beth oedd yr act yn gael i choes wedi thorri, bod hi yn cael pensiwn. Nawr, dyn ni ddim ar y pryd mae'r fenyw yn hollol di enw. So, dewn ni nôl i'r roi enw i'r ferch, i'r fenyw yn y man. Y Jemima gynta, fel y nifer o'r chi'n gwybod, adeg yma oedd Cymru fel rhyw fath o man chwarae i twristiaid Saeson. A roedd dau ŵr o'n Eitan a Daniel wedi gwneud taith rownd y bordir y wlad i gyd, Prydain Fawr i gyd, yn 1903, ac ymweld â'r cymrydogaethau. A 1903, maen nhw'n dod ar draed, maen nhw'n ymweld â'r Abergwaun, maen nhw'n ail-greu y drilo fan y clogin, a maen nhw'n cysylltu gyda'r pobl lleol, a mae hwn yn disgrifiad o hen fenyw. A hi yn y marn i'r ŵr Jemima, y Jemima, heb fel ei enwi, ond yn gweithredu, mae'n dod o Abergwaun, yn hwnna'n allweddol, reit yn gyson trwy o wahanol llinellau narratif, ferch menyw o Abergwaun yw Jemima. A mae'n mynd o Abergwaun i Pencaer. So mae'n mynd o man diogel i Theatr y Rhyfel yn Pencaer. So mae hwnna reit o'r dechrau, a eto fel iolw y cyfeiriad at an old woman. Mae'r manylion embryonic hwn, a mae'n dod o'r stori ei hun, nid gweithred o ddewder yw e fel y cyfryw, ond o chwilfrydaeth, inquisitiveness. A fel o'n i wedi dweud, mae'n dod o Abergwaun. A hefyd, mae ei gweithio, a mae hwn yn gyson hefyd, bod Jemima, beth bynnag oedd ei enw yn gweithredu yn annibynnol i ddynion. Beth bynnag mae'n neud ar lwt ei hun. Does dim eisiau unrhyw cymorth, unrhyw backup o unrhyw ddyn. Mae gwedd arall y stori, y crydd, y chryfder, y ffaith bod e'n edrych fel dyn ac ati, y pigfforch yn rhywbeth sy'n gael ei ategu yn hwyrach. A ffynhonnell mawr o safbwynt roi manylder, roi enwau ar y digwyddiadau, oedd cyhoeddad yma yn authentic account, oedd yn bwysig gan dyn o enw H.L. Atwyle, mae gan ei ail gyfrol, ail argraffiad, 1953, H.L. Williams oedd yn cael ei defnyddio. A yn credu bod bron pawb yn meddwl awdur oedd Henry Lewis Williams o Blwydd Mathri, a cysylltiadau gyda fe, gyda'r Prifysgol Fencibles. Oedd e ddim yn fyw yn 1797, ond ath e mas o'i ffordd i wneud yn siŵr bod dau ŵr veteran oedd wedi bod yn ymladd yn 1797, na rhan o'r Prifysgol Fencibles yn gwireddu cywirder y gwaith mae fe yn rhoi ger llaw, ger bron y cyhoedd. A oedd y lleol oedd e o Hwlffordd. So mae storiau i mi gyd yn weddol gyfarwydd yna, yn gysylltiedig gyda'r Abergwaun, sef y cloc, ddesgarn, llwyau Ann George, y carchar yn Penfro, yn dod o'r ffynhonnell yma. A beth yw hwn, yw credu yn y bôn hefyd, yw dod at ei gilydd cofiant, yr atgofion lleol at ei gilydd a roi nhw ar glawr am y tro cyntaf. A dyma beth mae fe'n ddweud am Jemima, an heroic single woman, eto yn gweithredu ar ben hunan. Mae'r nifer o Ffrancwyr wedi mynd lan o 1 i 10. Mae'n sôn am sut oedd hi'n edrych. A beth sydd gen i fan hyn, adeg wrth gwrs y rai at Rebecca fan hyn hefyd, oedd hi'n sôn am Jemima, nid fel hen brythones,
cysylltiad yn y man i o ddim yn bodoli beth bynnag yn 1797, ond y rhywun imbued with the noble and patriotic spirit of ancient Cambria. So mae'n ochr fwy benywaidd ar y cysylltiad na'r ancient Britons. Pitchfork yn dod yn amlwg, ac eto, boldly march to Pencaer, mynd o'i diogel fan yn Abergwaun ac yn symud i theatr y ryfel ym Mhencaer. A ni'n gwybod beth ydy'n neud hefyd, achos yn ôl Ac William, she had the address to conduct them to. So oedd hi'n gwybod yn iawn beth oedd y nod a i le dyle hi fynd a rheni oedd hi wedi cipio. Ac William hefyd sydd roi enw ar y ferch druan oedd i gael ei ffroesio, Mary Williams, Carlem, oedd enw'r fenyw. A ydych chi'n gweld fy hyn beth yw ei disgrifiad mae'n sôn am otherwise ill-treated her. A y pwyslais y William, a mae'n dod yn cael ei ategu trwy'r ôl tro gan ddynion yn arbennig, yw nid y trais, nid y dioddau, nid y ffaith bod menyw yn cael ei defnyddio fel arf ryfel, ond y ffaith bod wedi ennill pensiwn. So, bod yr elwa ariannol yn lot fwy pwysig na beth digwyddodd iddi hi yn bersonol. Mary Williams, nid dim ond y ffaith wedi dioddau, ond hefyd hi oedd gwraig dyn o enw Thomas Williams, yn ôl Ap William, oedd wedi tywys i'w swyddogion y Ffrancwyr i'r Guardhouse, lle nawr Royal Oak yn Abergwaun, i trafod termau. Ond mae Ap William yn bwysig credu yn cyflwyno Thomas Williams, nid fel Thomas Williams, ond fel gŵr Mary Williams. A mae hwnna yn rhywbeth digon arbennig yn y cyfnod. Na bod Thomas Williams yn gŵr Mary Williams. Testun sydd wedi cael ei esgyrliso, a dwi'n dadlau fel fwy o fanylder yn y llyfr, rhywbeth sydd dwi'n Llundain, nid Hwlffordd, ond yn y blwyddyn ar ôl ni, military memoir wedi ysgrifennu gan Sais, oedd wedi ymweld â Abergwaun, ac ysgrifennu lot o pethau diddorol a cyfoethog yn ei meddylion. Mi'n gael pethau yn anghywir, Sais yna oedd ein cam dyfynnu y Gymraeg yr enghraifft, ond beth mae'n dweud, ac yn gwybod bod yn blaen bod wedi cwrdd Mary Williams. A mae fe yn cyflwyno ffaith o ddim ar gael, ac William ddweud cyfeiriad i fe, bod Mary Williams Rian yn disgwyl babi, wedi'n feisio pam leithrwyd y trothau. A mae hwnna yn rhywbeth a dath yn hysbys 10 blynedd yn hwyrach, a mae'r geiriau y gŵr yma o Llundain yn defnyddio, yn sôn am, yn y system wrth gwrs y cael ei ysgrifennu, sôn am brutally violated, sydd yn hollol mwy cywir na otherwise ill-treated, sef geiriau Ap William. Ac i fi yn fath o tystiolaeth llenyddol ydych bod e wedi yn go iawn wedi trafod y mater gyda Mary Williams. Nid dim ond dyn o'r Llundain, Ap William, oedd gyda atgofion, ond atgofion gan gweinidog hefyd, gan David Mailer, gweinidog Methodist Calfinaidd yn Abergwaun yn y 50au. Oedd e'n grwt pan digwyddodd y glaniad yn 1797, oedd e'n 90, a dde yn cofio'n iawn, rhai o'r erchellion oedd e'n cofio gweld corff gweidlyd y gof yn y dre yn Abergwaun. So, oedd hwnna yn aml wedi cael argraff arno fe fel 40 mlwydd oed. Ond oedd e'n nabod y bobl, a lot o beth mae'n dweud yn y traethodydd yn 1856. Wrth gwrs, oedd e'n hen ŵr erbyn hyn, ond oedd e'n dar iawn, fel oedd eraill hefyd, i roi lawr ar glawr bethach oedd e'n cofio cyn iddo fe paso, cyn iddo fe farw. Ond, dis dim un gymdogaeth yng Nghymru yn gytun ar unrhyw beth. A beth na Mailer yn dweud yw bod Mary Williams, dyw ddim yn enwi, dyw e ddim yn enwi hi, bod hi heb gael unrhyw camdriniaeth sarhad y bywyd yn dweud hynny. Ond mae'n dweud, ymhen 2 fis,
ar ôl y seithi, oedd e'n cynabod fod seithi wedi bod, fe esgorodd o wraig ar fa. So eto, cyfeiriad at sefyllfa personol Mary Williams. O bu y fab Jabez i farw ar ôl 2 fis. Eto, fel dyn, mae fe'n sôn bod popeth braidd yn okay, achos fe gafodd hi £20 y flwyddyn fel pensiwn tra bu hi byw. A bu Mary Williams byw tan 88. So pobl yn gweithio mas bod i fyddeg faint o arian oedd hi wedi ennill dros i cyfnod. Oedd e'n gwybod i ffeithiau, i atgofion beth bynnag, a Mary Williams, achos Meiler oedd y dyn oedd yn gyfrifol i'r post office, i'r post office i gwireddu wedi dal i'w fyw bod hi'n cael ni ddilys wedyn ar gyfer y pensiwn. Atgofio'r gweinidog, Meiler, mae'n cofio Jemima Nicholas hefyd, mae'n rhoi enw i Jemima Nicholas. A fe, Meiler, yn cyntaf i gysylltu Jemima Nicholas gyda cwrw yn y dref, a wrth gwrs, fel mae rhaid yn gwybod, mae Bragdi Morganwg yn dal i ennill arian mawr ar Jemima's pitchfork, a credu dylun nhw roi arian i Abergwaun, y cof am David Meiler, oherwydd fe yw'r un a nath y cysylltiad cyntaf. Felly, dwi wedi sôn am sef ymlaen, yn ddwy farch Jemima a Mary Williams, na ferch arall, mae'r ferch yma, fenyw yma, dal i fod yn ddienw. A mi siŵr bod rhywun gyda fwy o waith ymchwil gallu ffindio mas beth o ddienw hi. Ond y fam o Cox. Mae hon yn cael ei sôn yn Aprilym bod hi ar ei gwely esgol wedi rhoi genedigaeth i babi a'r Ffrancwyr dod mewn. Hi yn gofidio bod y tyniad hi wedi bod yn rhywbeth cefnig falle i'r beth oedd cael ei teiri yn y propaganda. Ond na, fe wnaeth y Ffrancwyr tigaredd a gadael hi ei llonydd. A mae hwn ar ôl Brad y Cyfreigleision yn rhyw yn ategu agweddau newydd, fwy foesol ar bywyd a delweddau y menyw. So mae pŵer mamolaeth Cymraes yn trechu trais gwrywaidd y Ffrancwyr. So mae'r ferch, mae'r fam, yn llwyddo yn llwyddiannus, nid trwy unrhyw arfer, nid trwy rhyw fath o dewder, ond trwy y ffaith wedi yn fam, a mae'r Ffrancwyr yn dangos sigaredd. A fel nifer o'ch chi yn gwybod yn siŵr, hwn oedd ysbrydoliaeth un o cerddi mawr boblogaidd oes Victoria, ceiriog y baban diwrnod oed, rhywbeth y pawb chi dyfynu nôl yn oes Victoria, unrhyw chip ysgol Sul i Abergwaun, pobl yn adrodd hwn, canu'r can, a mae'n dechrau fan hyn, roedd sŵn magnelau yn y graig a sŵn tybyrddau hiro. So yn rhoi yn glir darlun o rhyfel. Ar tir Cymru hefyd, dyw hwn ddim yn digwydd yn aml, de? Ond rhyfel ar tir Cymru wedi cael ysbrydoliaeth i ceiriog. Ceiriog yn ein pirialydd i'r carn heb os, ond oedd adeg i ceiriog ysgrifennu yn 1859, ac wedyn yn ei gyfres oriau hwyr yn 1860, roedd y ofn rhyfel arall. Roedd y fear evasion arall. Napoleon y Trydydd tro yma, lot ar y bwyslais a recrwtio pobl i'r corffau rifle, i'r rifle corps. So beth oedd gan ceiriog i ddweud, jyst trial gael yn y darn delynagol dymladwy yma, a dyma beth dwedodd e, adeg pan oedd y Ffrancwyr yn rhyw fath o potential geiriau mawr i'r ymwyrodraeth. Mae'r ymgylchedd hwn, hynny yw bod y Ffrancod wedi dangos tosturi i'r fenyw yn dadlau yn gryf drostynt. So felly, hyd yn oed yn amser ni, ceiriog yn dangos awch radical i raddau, ond tu fewn, wrth gwrs, i fframwaith llenyddol. Wy ymlaen yn gloi. Wrth gwrs, na'r trydydd, dyma'r pedwaredd,
yr anti-Jemima, nid modryb Jemima, ond y gwrth Jemima, credir es Davies capel Ars, adeg yn y diwygiwr yn 1863. Nancy Jones yn cymeriad go iawn, oedd yn byw adeg William Lewis Patrick-Celyn, ond yn rhoi delfryd lot fwy moesol, lot fwy crefyddol, na delwedd oedd yn cael ei cysylltu gyda Jemima, a oedd David Rees yn cysylltu anniwbynwraig gyda Anglican Jemima. A dyma'r hanes, mae'n digon hanes difyr, hollol wahanol, mae'n seiliedig yn y bôn yn mywyd anghyffurfiaeth Cymraeg. Dim byd tebyg yn yr iaith Saesneg. Mae Nancy Jones, pan mae rhywun yn adrodd yr hanes yn Saesneg, yw Nancy Jones bon byth yn cael unrhyw cyfeiriad. Ond dyma beth yw'r hanes. Nancy Jones yn cael yr hen angeles o Godel Mynydd gael Crug y Bar, a ddi wedi ysgrifennu tôn Crug y Bar. Mae mewn cwrs corter yn Rhywbont gyda Llanybydder 1997, sef y diwrnod pan y gorysgyniad. Rhyw negesydd yn dod yn negesu Llanybydder a dweud, mae'r Ffrancwyr wedi cyrraedd, ofon sibrwd rhwng y rengoedd, a newydd yn mynd i'r gwenidon, dyn. Y dyn yn rewi. Oedd e ddim yn gwybod beth i ddeud, rewi. Ond Nancy Jones yn cymryd drosodd, yn reoli'r sefyllfa, ac yn arwain a dweud, rhowch y gair allan di. Chi'n dychmygu, rhowch y gair, yr dyn rewi, ddim yn chi deud gair. Ond fe cymryd i drosodd a dweud, reit, canon ni blant dros bach, a mae e'n dechrau canu emyn William Patrick-Celyn, yr emyn yn ei llwyd ar adeg Derfyn Lisbon. Dew os wyt am ddibeni'r byd, cyflan ar gyntaf a'r i gyd. So felly yn dydd o fan, bod rhywbeth yn mynd yn dryll, dyna emyn Patrick-Celyn. So Nancy Jones yn fath o gwrth gyferbyniad i Jemima Nicholas, a hi yn cael ei enwodi gan dyn oedd yn darlithio am y glaniad, dyn oedd y Tŷ Cancro Griffiths. Oedd e yn 1985 wedi cyhoeddi hwn, ond oedd e wedi bod yn darlithio am 10 i 15 mlynedd cyn hwn, a hefyd cymryd beth oedd y storiau a llafur gwlad mewn i'r gwaith oedd e wedi cyhoeddi. Fe yw'r person sydd yn gyfrifol am Dau a Wil, enghraifft, y bechgyn o Sir Geredigion, oedd yn operetta, David Rowland, Cwm Llynfell. So mae'n lot fawr oedd y lanwad gan Tŷ Cancro Griffiths. Ond fe oedd yr un oedd i roi Jemima ar un ochr a Nancy ar y llaw arall. Fel pobl oedd yn esiample bywyd Cymraeg menywod, ond yn ei farnu Nancy Jones oedd y gorau o'r ddwy. A ni dod i fedel y canmlwyddiad, 1897. Digwydd fod hefyd, wrth gwrs, yn blwyddyn Jubilee Diamond y Frenin Hes, Victoria. Ond yn Abergwaun, a'r gyffiniau, y glaniad yn Ffrancod oedd yn bwysig. A dath bobl o bob cwr o De Cymru, mwy na 3,000, 2,000 o bobl, yn gwrs yn defnyddio'r GWR, y reilffyrdd newydd, dod o pobl o Aberdâr, Abertawe, Caerfyrddin, i Abergwaun. Mwyn dathlu rhywbeth, oedd yn bwysig i nhw, nid dim ond fel Brydeinwyr, the last foreign invasion of Britain, ond fel Cymru. Oedd hwn amser Cymru Fydd, a na naws digon Cymru Fyddau, fel oedd West May yn dweud, am y digwyddiad. So nhw wedi bathu medal. Ac ar y medal, fe welwch chi yn hyn, bydd sôn am surrender i ddechrau da, nid commemoration of surrender, nid brwydr, nid credu bod e ddim yn gywir pan ni'n sôn am brwydr, surrender, ildio nath y Ffrancwyr, a hefyd, beth sy'n dallu yn hyn yw the last foreign invasion of Britain, o hwn yn dod o'r gymuned i hunain, so o'n nhw'n digon fach gyda'r ffaith bod nhw yn gynrychioli the last foreign invasion of Britain. Nid rhywbeth dath yn lot i boblogaeth wedi'n ail i fel byd, ond oedd e'n rhywbeth oedd yn perthyn i'r gymuned lleol yn y lle cyntaf hefyd. Ond maen nhw wedi cymreigio y digwyddiad trwy roi cennin o amgylch.
Dyna un ochr. Mae'r ail ochr, falle mae chi ddim yn gweld o fyna, ond beth yw e, yw darlun o'r merched a'r clogwyn, gyda cytffyrch, y siongau, y Ffrancwyr, yn diflannu i'r llinell bell, ond beth sydd yn ergydio yw ar y fedal uwchben merched Abergwaun yw geirio sydd yn disgrifio atgelf y gymuned. Yn ei geiriau ni mwy hunain. Nid rhywbeth na'r pobl o Linden i wneud wrth y medal yma, rhywbeth lleol ydy. A beth y geiriau maen nhw'n defnyddio, a maen nhw'n ergydio, a laddo a leddir. A mae hwnna i fi yn prawf yn ei hunain, daw y gwasganiad yn Abergwaun, nid rhywbeth farsticael, doniol, romantis, ond oedd pobl ar y ddwy ochr yn cael ei ladd. Felly, na ddylid anghofio Jemima Nicholas, ond hefyd, da chi, os chi'n cofio un peth o'r ddarlith fel yma, cofiwch enw Mary Williams. Diolch yn fawr iawn.